El Banco Central ng Pilipinas, durante un press conference, ya reitera con la llamada na público. Este para lleva ya cambia na banco si tiene pa sila ta esconde mga old peso bill. Este según el mga old banknote series que ya hace sale del año 19.085. A según con el Deputy Director del BSP Zamboanga, Vicente Celestial, tiene según el público hasta na diciembre 29 ya lang, siendo un holiday el diciembre 30. Llegar según el enero 1, 2017, el mga old peso bill totalmente llaman demonetize, que quiere decir el pérdida de este valor y totalmente ya hindi puede usar na transacción. Tell your friends kung sino may mga NDS dyan to have a change with any bank, authorized bank or with the BSP on or before December 29. Según la BSP, para con mga OFW abroad, puede según sila registra online principiando octubre 1, 2016 hasta fecha 31 de diciembre na BSP website. El old peso bill puede según cambia na BSP adentro de un año desde la fecha cuando ya registra el OFW. One year, One year. After registration to have this banknote exchange with the BSP facilities. Kasi marami sa kanila na wala pa talaga sa Philippines by December 31st, nasa abroad pa. Yung December 31st, yung nandito lang yun sa Philippines. Tiene también según exemptions para con aquellos na gobierno, especialmente si el mencionado paper bill, el usa como un evidencia na kaso. Yung nag mga magnanakaw, no? Ginawang evidence. Ang prescription dyan is after 6 months, pag matapos na ang case, isurrender na nila sa BSP. Yung hindi is used as evidence. Ta intensifica según el BSP la campaña, especialmente na mga lejanos lugar donde posible manada pa el quien tiene posesión de old peso bill. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.